Aleykum, ürmetli seyircilerimiz, efirde Haberler vaqıtı, bugün programmamızda. Qırım suali Avropada siyasiy kün mevzusından çıqa. Bu aqta matbuat konferentsiya devamında söz yürsetildi. Paytahtımıznıñ yolları ne vaqıt GİBDD talaplarına uyğun olacaq? Bizim mühbirlerimiz bu meseleni añlamağa tırıştılar. Artekte Alıy parusa serlevalı 26-ncı halqara kinoindustriya festivali başlandı. Kezlevde belli qırımtatar ressam Lenur Velilâyevniñ Sıcaq Qırım serlevalı sergisi açıldı. Bu ve diger leyhalarnı bizim yayınımızda seyir etiñiz. Acele yardım maşnası ile yol naqliye qazada emşire elâk oldı. Qaza keçenleri aqşam Şçolkino köyünde yüz berdi. Evelki malümatlarğa köre, areket iştirakçileri acele yardım arabasına yol bermediler. Tıbbiy hadimler koma alında hasta ile hastahanege kete edi. Qaza neticesinde emşire tamam şu yerde can berdi, acele yardım maşnasında bulunğan hasta yaralanmadı, onı merkeziy rayon hastahaneniñ intensiv terapiya bölügine yetkizdiler. Strelkovaya soqaqında topraq zapt etkenlerge endi 40 million ruble qaytarıldı. Endi büyük mikrorayon qurulmasına azırlıq kete. Endi 27 inşaat yıqıldı. Bu daa işniñ soñu degil. Sultaniye Stakayeva tafsilâtlar ile. Tolalarnıñ şuvultısı ve toz-tufan, ağır tehnika qanunsız qurulğan inşaatlarnı yıqa. 13 yıl devamında ev saipleri tek temellerni ve divarlarnı tiklep yetiştirdiler. Bu ikâye tap 2005 senesi başlandı. Ametovlar ailesi evni bir de bir vesiqasız qurıp başladılar. Bu vaqıt devamında topraqnı resmiyleştirip olamadılar. Suvsız, gazsız ve ışıqsız yaşamağa aile azır degil edi. Şimdi Lenura Ametova qurucı şirketnen añlaşma tizip, maddiy yardım aldı. Sredstva dali za stroymaterial, kak bı, vosemsot tısyaç dali. Za eto spasibo, kak govoritsya. Skazali, çto pomogut nayti dokumentı, kotorıye ya podavala na poluçeniye uçastka. Bugünki künde qurucı şirketniñ şartlarına 27 aile razı oldı. İnvestor olarğa 43 million ruble töledi. Daa 18 qanunsız evni bozmağa planlaştıralar. Мы оценили будущие затраты, то есть выполнили оценку практически всех оставшихся строений и понимаем, что еще нужно порядка 30 миллионов будет сюда вложить. Şimdi investor büyük qurucılıqnı başladı. Yaqın vaqıtta mında Lavanda adlı mesken kompleks peyda olacaq. 11 yıl içinde ise bütün infrastruktura ile qasaba tiklenecek. Sultaniye Stakayeva, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Qırım suali Avropada siyasiy kün mevzusından çıqa. Rusiye ve Qırımğa qarşı dört yıl devamında alıp barılğan sanktsiyalar küreşi Avropa memleketlerine tek zarar köstere, em de Avropa Birliginde bölünüv içün hızmet ete. Bu aqta matbuat konferentsiyada Qırım Cumhuriyeti Nazirler Şurasınıñ reis muavini, Rusiye prezidenti ögünde Qırım Cumhuriyetiniñ daimiy vekili Georgiy Muradov bildirdi. В Евросоюзе уже не наблюдается такого единства, которое было высказано в первый год и второй год после событий в Крыму и его воссоединения с Россией. Сейчас уже многие страны, это не одна Италия после выборов, многие страны заявляют о том, что эту тему нужно выводить из политической повестки, чтобы она не осложняла конструктивные отношения с Россией, потому что Евросоюз в этих отношениях на самом деле серьезно заинтересован. Em de Georgiy Muradov qayd etti ki, iyül ayınıñ 16-sında Vladimir Putin ve Donald Trump Finlândiyada körüşken vaqıtta Qırım suali muzakere etilmez, çünki yarımadanıñ statusı endi deñişmeycek. Vitse-premyer nazırınıñ fikrine köre, Trump yarımadanıñ sakinlerine menfiy munasebette bulunmay ve Qırımğa nisbeten ardı-sıra öz noqtaiy nazarını bildire. Aqmescit sakinleri, hususan aydavcılar, yollarda sızıqlar olmağanına şikâyet eteler. Paytaht soqaqlarınıñ çoqusında sızıqlar ya da yañılanmaq kerek, ya da işte yoq. Bu tek areketke degil de, atta avtomekteplerde tasil aluvğa tesir ete. Çünki nazariyetni añlatmaq mümkün, ameliyat ise episi şartlarnı talap ete. Paytahtımıznıñ yolları ne vaqıt GİBDD talaplarına uyğun olacağını mühbirlerimiz soraştırdılar. Aqmescit yollarında er kün yüzlerce havflı vaziyetler peyda ola. Olarnıñ çoqusı yollarda sızıqlar olmağanı ile bağlı. Atta tecribesi büyük olğan aydavcılar tez qarar almağa azır degiller ve qazaiy allar yaratalar. Катастрофически не хватает линии разметки, потому что когда выезжаешь с учеником, он действительно как бы теряется, волнуется, переживает. Даже опытному водителю тяжело как бы определиться. Avtomektep talebeleri içün paytaht yollarında yürmek daa qıyın. Bu nazariyetten ayırılğanından ğayrı, sızıqlar olmağanı qatnavnı daa qıyınlaştıra. Talebeler aytalar ki, mektepte tek standart aydav degil de, sezginlik de ögretile. То, что разметки нет, это большое неудобство. Особенно для ученика, когда ты полностью теряешься на дороге и еще лишаешься одного ориентира, это, конечно, сложно. Инструктор помогает, ну, развивать интуицию во мне, особенно когда в центре города едешь. Держать нужно полосу же, движение, свое направление. Atta şeerniñ esas soqaqlarında sızıqlarnı tapmaq mümkün degil. Merkeziy Puşkin soqağında nasıl areket etmege añlamaq qolay degil. Asfaltta beyaz sızıqlar olmağanına episi aydavcılar diqqat ayıralar. Yürmek qolaysız ve ağır dep aytalar. Очень плохо мешает, невозможно понять, куда нужно ехать, и машины едут, выезжают на встречную полосу, и иногда, в общем, получаются довольно-таки неприятные ситуации. Отвратительно. К отсутствию отметки отношусь отвратительно, очень. Очень тяжело ездить. Ну, тяжело ездить. Люди не держат полосу, перестраиваются где хотят. Turistler şikâyet eteler, olar yerli sakinler kibi yollarnı yahşı bilmeyler. Almaniyadan kelgen musafirler aytalar ki, çetelde böyle şeyni körmezsiñ. С дорогами местами, конечно, есть намного большое улучшение, но, конечно, далеко еще до немецких дорог. И с разметкой, конечно, тоже большие проблемы здесь. Bu meselelerni şeer memuriyeti de közete. Birinci sentâbrgece Aqmescitniñ 37 soqağında sızıqlar çızıluvı planlaştırıldı. Bu işlerge ve boya alınuvına 8 million ruble ayırıldı. Afsus ki, sızıqlar tek bir qaç ayğa yete ve olarnı yılda eki kere çızmaq kerek. Будут в первую очередь краситься до 1 сентября основные улицы с интенсивным движением общественного транспорта, все подъездные улицы, прилегающие к общеобразовательным дошкольным учебным заведениям, все кольца будут также выкрашены. Они входят в улично-дорожную сеть, и те улицы, которые я вам назвал, они все ну, имеют кольца. Площадь Амет-Хан Султана, это Киевская, площадь Московская. Boyadan ğayrı plastik ile sızıqlar ola. O elbet ziyadece tahminen bir yıl hızmet ete. Amma bunıñ içün yol pek tegiz olmalı. Bu ise şimdilik büyük meseledir. Sultaniye Istakayeva, Enver Ablезиз, Magomed Нестуров, Асан Зевадинов, Millet içün. Qırım köpürine yarımada tarafından alıp kelgen araba yollarını yük maşinalar içün qısmen açtılar. Bu aqta Qırım araba yollar hızmetinde haber ettiler. Qırımnıñ araba yollar hızmetinde qayd ettiler ki, böyle yük naqliyeleri eñ azdan 5 arabadan teşkil etilgen kolonnalarda qatnamaq kerek. Bunen beraber kolonnalar yanında Rusiye Naqliye Nazirliginiñ taqımları olmaq kerek. Emir iyünniñ 29-da imzalanmaq edi. Aqyarda 35-nci sail batareyası memorialı yanında araştıruv otrâdlar ile tapılğan 160 askerniñ kemikleri defin etildi. Episi askerler 1942 sene yaznıñ başlarında elâk olğan ediler. Bu şeer mudafaa etilüviniñ soñki künleri edi. Olar yaqın 9 ay devam etti. Qızıl Ordunıñ elâk olğan askerleriniñ cesedlerini 35-nci batareyanıñ müzey kompleksine Ulu Cian cenki devrine ait maşinalarda ketirdiler. Olarnı bütün arbiy itiramnen kömdiler. Tek üç arbiy tanımaq mümkün oldı. Чувство гордости, радости, ну, не знаю, благодарности поисковикам, безмерная благодарность. Мы до сегодняшнего дня не знали, где он, что с ним, даже ну, абсолютно ничего не знали. Теперь мы очень горды этим, что он будет покоиться с миром на земле, которую защищал. Все было сгоревшее, то есть или немцы засыпали какими-то зажигательными боеприпасами, бомбами, или использовали огнеметы. То есть все горело, останки были сильно обгоревшие у всех. Что читались, то есть люди лежали с оружием, с боеприпасами, с гранатами, то есть они. Сдаваться не собирались, дрались до последнего. Arbiylerniñ cesedlerini, kemiklerini Aqyar, Balaklava ve Menkiziyev dağlarınıñ yanında taptılar. Nekropolda 35-nci batareyada şimdi Aqyarnı qorçalağan yüzlerce arbiy kömüldi. Araştıruv otrâdlar işlerini devam eteler. Tarihçilerniñ sözlerine köre, şeer etrafında Qızıl Ordunıñ biñlerce asker ve zabitler cesedlerini tapmaq mümkün. Qırım müendislik-pedagogika universiteti ve Bauman adını taşığan Moskva devlet tehnikiy universiteti işbirlik aqta añlaşma imzaladılar. Vesiqağa köre, universitetler öz talebelerinen deñişecekler, bunen beraber Bauman universitetiniñ 22 studenti Qırım müendislik-pedagogika universitetinde bu yazda ameliyat keçecekler. Böyle añlaşma Qırım içün pek müim, çünki evelleri müendislik mütehassıslarınıñ yetişmemezligi qayd etile edi. Ameliyat ay devamında keçecek, kelecek müendisler Qırım maşna ve gemi qurucılıq zavodlarınıñ hususiyetlerinen tanış olacaqlar. Bundan soñ bizim studentlerimiz Moskvağa yollanılacaqlar. Первая часть практики спланирована в городе Симферополь, столице Республики Крым, и вторая часть практики в городе федерального подчинения Севастополь. Наши студенты благодаря помощи, оказанной руководством Крымского инженерно-педагогического университета, пройдут практику и познакомятся с особенностями производственного процесса, с особенностями охраны труда на ведущих предприятиях Республики Крым. Это завод «Фиолент», завод «Комацу», пневматика. А также часть нашей практики будет организована на базе Главного управления МЧС по Республике Крым. Понимая эту специфику, они увидели живыми глазами, возможно, это будет включено в какие-то дипломные проекты. Они смогут уже приезжать сюда и внедрять это совместно с нашими студентами, возможно, какие-то проекты, внедрять это уже, ориентировать все эти сегодня высокие технологии, современные достижения науки на предприятиях Крыма. Вместе с тем, наши студенты, инженера должны видеть, какие сегодня есть университеты. Kamera, motor, başlaymız. Artekte Alые паруса serlevalı 26-ncı halqara kinoindustriya festivali başlandı. Eki afta devamında artekliler yerli kino ustazları ile beraberlikte öz filmni çıqaracaqlar. Belli aktörlar ile qonuşmaq, qıymetli tevsiyeler almaq imkânları da olacaq. Kinematograf alemi aqta bizim levhamızda. Alые паруса halqara festivali endi çoq seriyalı oldı. Kult kartina, Rusiyede bala kinosı ğayrıdan tiklenilüvi. Yalıda ise biñlerce közetici, olar em rejissörı, em tenqitçiler, em de aktörlar. Bu festivalde balalar baş rollerde. Bu yerde artistlerni körmek ve olarnen foto çekmekten ğayrı, sevimli ustanıñ master-klassında iştirak etmek mümkün. Kino rolüni kiyip baqmaq ya da rejissörniñ kreslosına oturmaq da mümkün. Artekte er bir palma teregi tübünde kino alemine dalmaq mümkün. Yevgeniya Bordilovskaya kiçik aktörlarnı körünmegen ajderhadan qurtara. Evelina Blödens mışıçıqlar areketlerini ögrete. Aqta ise bu balalarğa kamera ögünde özlerini serbest duymağa yardım ete. Alçaq göñülli Yuriy Çernov sovet kino efsanesi arteklilerni filmlerniñ şlâger yırları ile eglendire. Неплохо очень иметь три жены, но очень плохо с другой стороны. Eki afta devamında genç seyircige büyük ekrandan meşur rejissörlarnıñ onlarca filmlerini kösterecekler. Balalar ise eñ güzelini seçecekler. Artistler ise öz qısqa metrajlarını filmlerini çıqaracaqlar. Kino smenası 3000 arteklilerni topladı. Festival çoqtan halqara oldı. Чем международнее, тем лучше, шире, глубже. Все нормально. Он обретает такую уже всемирную известность, этот фестиваль. Kim artist olmağa istese, parolnı hatırlasın. Artist bu eñ ağır rol, yırnıñ sözleri böyledir. Amma balalar bir işni başlasa, er şey yahşı olur. Lilâ Vecat, Arzı Hasyanova, Alisher Alimov, Millet içün. Aqmescitte çöplük obaları ile küreş devam ete. Paytahtımızda bu mesele eñ keskinlerinden biri sayıla. Şu sebepten şeer memuriyet başı İgor Lukaşevniñ avalesi boyunca tedbirler keçirile. Endi bu meseleni çezmek içün eali ile çöplük çıqarılmaq aqta añlaşmalar olmaq kerek. Bu meseleni çezmek içün evde de vesiqalarnı imzalamaq mümkün olacaq. Endiden başlap bu işnen Ekograd adlı şirket oğraşacaq. Müessiseniñ reberi qayd etti ki, iyülden başlap. Añlaşmalarnı er kün tizmek mümkün olacaq. С июля месяца МУП «Экоград» занимается заключением договоров на постоянной основе 7 дней в неделю. То есть с понедельника по пятницу абоненты могут заключить договора как в офисе МУП «Экоград» с 8 до 18, в пятницу до 17.00, в субботу и воскресенье эта услуга предоставляется непосредственно на улицах города, непосредственно на дому. То есть юридическим лицам мы выдаем уведомления, а жителям частного сектора непосредственно дома для удобства мы заключаем договора. Sıcaq Qırım. Kezlevde belli qırımtatar ressam Lenur Velilâyevniñ aynı böyle serlevalı sergisi açıldı. Onlarca musafirler qırqtan ziyade resmini kördiler. Yaş ressamnıñ icadınen em de bizim mühbirimiz Safiye Şukurova tanış oldı. Sıcaq Qırım adlı sergi bugün Rusiyeniñ çeşit köşelerinden turistlerni topladı. Doquz yaşlı Aleksandra Çelâbinsk şeerinden keldi. Ayta ki, Kezlevni doğulğan vaqıttan berli bile. Bu şeer onıñ içün tuvğan yer kibi oldı. Lenur Velilâyevniñ resimlerinde sevimli yerni tanıdı. Картины на этой выставке очень теплые. Мне особенно понравилась вот картина «Кизлевские ворота в старый город». Я там была очень много раз, потому что я уже давно езжу в Крым. Вот. Эта картина прямо у меня в сердце застынет, наверное, на всю жизнь. Kezlevde bu endi Lenur Velilâyevniñ üçünci sergisidir. Onıñ er resimi Qırım mevzusını aks ete. Öz üslübini Lenur ekspressionizm dep adlay. On beş yıllıq icadiy yol devamında Lenur bir çoq resim yarattı. Olar bütün dünya boyunca darqaldılar. Путешествуя где-то в разных средиземноморских странах, в разных европейских странах, каждый раз в эти моменты я, у меня возникает чувство гордости того, что я, у меня есть возможность жить в Крыму, то, что я из Крыма. Bu yerde Lenurnıñ soñki bir qaç yıl devamında yaratılğan resimleri taqdim etildi. Sergige bir qaç kün qalğanda ressam daa üç resim yazıp yetiştirdi. Olar da boya qoquylar ve Qırım dülberligini ve sıcağını aks eteler. Лето я особенно люблю, потому что обилие красок, тепло, комфортно, можно ездить, быть на улице, писать с натуры, не прятаться в мастерской от ветров и от холодов. Sıcaq Qırım dep adlandırılğan sergi dülberlikni sevgen onlarca musafirlerni topladı. Olar tuvğan topraqnıñ güzelligi ile zevqlandılar. Eski soqaqlar müitine dalğanı kibi oldılar ve ressamnıñ ustalığını muzakere ettiler. Человек сочно, ярко передал не только архитектуру, цветом выразил свой характер. Он передал и задумчивость города, и передал таинственность города. И это Всегда радует. это стоит в наших глазах, потому что практически мы уже это много раз видели этот вид. Но вот этот взгляд Ленура просто необычный. Мы можем невольно сравнить картины с какими-то великими маринистами, например, Айвазовский, Куинджи. Bugünki künde ressam daa bir çoq resim üzerinde çalışa. Kelecek vaqıt yarımada musafirleri olarnı seyir ete bilecekler. Şimdi ise Kezlevde iyülniñ soñunace Sıcaq Qırım sergisi bekley. София Шукурова, Эрвин Эмиралиев, Millet telekanalı. Aqmescitniñ merkezinde Qarabaş ot tarlası graffiti ustaları yer astı keçitni resimler ile yaraştırdılar. Ressamlarnıñ icadını Kuybışeva meydanında körmek mümkün. Keçitte resimler yaratılması içün ressamlarnı mahsus davet ettiler. Когда человек смотрит и видит это, он подпитывается, и ему становится приятнее, грубо говоря. То есть, если баннера у нас есть, баннера нас, наше, значит, зрение уже не воспринимает, они приелись, а это, ну, как бы, вот, жизнь. Leyhanıñ müellifleri keçitniñ bir divarında Qarabaş ot tarlasını ve onıñ artında şeerni tasvir etmege niyet eteler. Bundan ğayrı Qarabaş otnıñ gülleri keçitke tüşkende divarlarda tasvir etilgen. Я как бы не местный, но в принципе я за такие рисунки. Я думаю, они, конечно, преображают город. Лично в моем родном городе у нас это процветает, и даже огромное количество домов полностью фасады разрисованы. Поэтому, наверное, это правильно. Ну, это преображение, связанное с тем, что это антивандальное, как бы, чтобы не писали, чтобы им было стыдно красоту вот эту испортить. Слушайте, очень приятно. Мне нравится, что город облагораживают. И ребята, наверное, своими трудами, да? Простые такие вещи, но очень приятно, что кто-то этим занимается, что ребята молоденькие наши вообще молодцы. Надо продолжать этот опыт красиво, радостно, очень хорошо. Правильно. Приятно даже ходить стало. Да, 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 приятно и улыбаться и все. Очень хорошо. Так держать. Bu noqtada bizim yayınımız soñuna yetti. Biz ile oluñız, aqşamlar raat keçsin.